Tulung ngo Peuko Vlogger supak sin da ngolu tatpadu je, Hyderabad bokké amír dopak alé soni ko dung émna goru ador ko gídung émdak supak ngoluk dolu sob gípídung. Gari lukbomtak ngo léngkan biyé baru nolumpak kapidakji gorda appíng kayé video sém kalai. Tíregam supak dukpídubong gari dé sé, gari dé bojaila bomtak son ngopak kangkímada lampo ém gílala kabipé nolu appíng video sém skip mapé kala dulangka. To kato guys, sé, baki, Isor ké isangai, Isor bí kapé kapé okkom imorak son ngolu tu lubilamang. To so guys, idong aboi video sé, oro appíngé kapé idan kapé iman nolu appíngé comment ak bilang. Édé.